Mae'r hyfforddiant yn reit ddwys. Da ni'n edrych ar fregisrwydd a beth sy'n gwneud pobl yn fregus. Da ni'n edrych ar ISIS ac ar yr astudiaeth Gymraeg. Da ni'n edrych ar sut mae ISIS yn effeithio bywyd pobl a sut mae'n effeithio ymddygiad pobl. Da ni hefyd yn edrych ar sut mae trauma yn effeithio datblygiad yr ymenydd a hefyd ymddygiad. A da ni'n edrych ar pam bod pobl yn ymddwyn y ffordd maen nhw'n ymddwyn. Ystyried beth sydd wedi digwydd i bobl yn hytrach na beth sydd yn bod ar bobl. Dwi'n meddwl dylai pawb sy'n gweithio efo pobl bregus gael yr hyfforddiant yma. Mae o'n, da ni sôn am newid diwylliant a mae gen pawb ran i chwarae yma. Dim ond y cam cyntaf di'r hyfforddiant a mae'n hanfodol bod yr heddlu yn rhoi be maen nhw'n ddysgu yn y dosbarth i waith mwyn sicrhau bod ni'n ymyrryd yn fuan a bod ni yn gwella gwasanaeth mae pobl bregus yn y gymuned yn gael. Drwy ymyrryd yn gynnar a rhoi'r gefnogaeth iawn ac effeithiol i bobl, dwi'n grediniol fedrwn ni gadw pobl wrth y system gyfiawnder troseddol. Os fedrwn ni ddall sut mae ISIS yn effeithio ar bobl, fedrwn ni leihau problemau iechyd meddwl, problemau camddefnyddio cyffuriau, problemau ymddygiad i gyd sy'n arwain sy'n at rhywun o bosib yn troseddu ac yn ffeindio hunain yn rhan o'r system gyfiawnder troseddol. Dwi'n meddwl bod e hefyd yn bwysig yn ei weithio fo'r rhieni mwyn mynd ati i drio torri'r cylch mwyn arbed cenedlaethau o'r un teulu fynd lawr y lôn yma.